Cuaca ekstrim berupa hujan dengan intensitas tinggi dan angin kencang menerjang kawasan Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten. Imbasnya, operasional dermaga sempat ditutup hingga menimbulkan antrean kendaraan panjang. Amat ya, ini mau udah badai lah ini mah. Wih, badai ini mah. Angin kencang disertai hujan menerjang kawasan Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten pada Jumat dini hari. Akibatnya kapal sulit bersandar di dermaga. Untuk menjaga keselamatan, sejumlah dermaga sempat dihentikan operasionalnya. Hal ini berakibat pada membludaknya volume kendaraan di dermaga. Setelah cuaca ekstrim mereda, pelabuhan kembali dioperasikan dan antrian kendaraan yang akan menyeberang mulai terurai. Dipastikan untuk kegiatan bongkar muat kendaraan sudah mulai beroperasi kembali, sudah mulai normal kembali. Saat ini untuk antrian kendaraan sudah mulai terurai seiring dengan kapasitas dermaga yang sudah bisa diisi kendaraan. Meski Pelabuhan Merak sudah kembali beroperasi, penumpukan kendaraan masih terjadi efek cuaca buruk yang masih mempengaruhi proses bongkar muat kapal. Tampak antrean panjang truk logistik dan bus akibat kapal yang akan digunakan kesulitan bersandar karena masih tingginya gelombang laut. Jam 2 sampai jam 3 hujan deras, angin ribut. Berarti semalam belum bisa nyebrang ya Bang ya? Oh, dari semalam belum bisa nyebrang Bang. Ini mau nyebrang Bang, kalau bisa karena cuaca, karena ombaknya nggak stabil Bang.